Сынтәа жәантәуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәаларшәара иазкны амҵәышәымпылазы жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥыргоижьҭеи. Аицлабра зхы алазырхәуа агәыԥқәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Ари ашықәс азы ирыцлаз ақалақьқәа иреиуоуп Докучаевск. Уантәи иааз акоманда дахаҭарнакуп Александр Белиазе. Аспортсмен изы ари атурнир раԥхьатәиуп. Мотивация только побеждать, потому что спорт, наоборот, он сближает, и мы город, Докучаевск, который граничит, сейчас боевые действия там идут. В нашем городе именно спасает именно спорт, то есть какая-то отвлекаемся на это. Вот, так что куда-то выехать, где-то поучаствовать, для нас это аж очень даже приятно. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ауаажәларратәи аполитикатәи ԥсҭазаареи рыдагьы аспорт ҷыдала игәы азыбылуан, урҭ рахьтә иара иаҳа изааигәан амҵәышәымпыл. Раԥхьаӡа ари аспорт хкы азы афедерациа анеиҿыркаагьы хадара азызуаз иара иакәын. Сергеи Багаԥшь еснагь илаԥш ахын, адгыларагьы аиҭон амҵәышәымпыл аҿиара. Иара есышықәса ианымҩаԥырго акомандақәа ирацәаны иаднакыло. Хымԥада ари ҿырԥшыгоуп аҿар рзыҳәангьы, аспорт азыҳәангьы, пропаганда ҳасабала даараӡа акрызҵазкуа турнируп иахьымҩаԥаҳго, абарҭқәа иҵегьы инарҭбааны, иҵегьы инеиҿкааны имҩаԥааго убри аҩыза ҳаԥхьаҟа убас алҵшәақәа ҳамоуп. Уа ҳара ҳкоманда аганахьала иуҳәозар, ибзианы иазыҟаҵоуп, ибзианы алҵшәа рымоуп, аиааирагьы ргаратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа рымоуп. Жәларбжьаратәи атурнир официалла аартра иалахәын Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа реиԥш Сергеи Багаԥшь иҭаацәеи амҵәышәымпыл иазҿлымҳау ахәаԥшцәеи. Аспортсменцәа аинтерес зҵоу ахәмарреи алҵшәа бзиақәеи ирзеиӷьашьо ихацыркын раԥхьатәи аиндаҭлара. Сынтәа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихраҿа иазықәԥоит акомандақәа ааба. Атурнир аԥхьатәи амш азы еиқәшәеит Волгогради Аԥсни ркомандақәа. Аицлабра мҩаԥысуеит ԥшьымш, анаҩсоуп ианеилкаахо Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ зху ахраҿа аанызкылараны иҟоу акоманда. Ахәмаррақәа рыхҳәаа шәахәаԥшла дырраҭара аспорт адунеи аҿы. Нала Чхинџьариа-иԥа, Алықьса Коструков, Аԥсуа телехәаԥшра.